Täna on Mihkli päev ehk peaingel Miikaeli püha. Õigupoolest peeti varasematel aegadel lausa kahte Mihkli päeva. Esimene neist 8. mail ning teine täna 29. septembril. Esimene 8. mai Mihkli päev oli seotud peaingel Miikaeli ilmumisega Kagu-Itaalias asuval Gargano mäel, kuhu rajati teadaolevalt Lääne-Euroopa vanim siiani alles olev püha Miikaeli kirik. See pühitseti 29. septembril millalgi 7. sajandi alguses, nii et sellest peale on tähistatud ka 29. septembrit Mihkli päevana ning samal päeval mõnevõrra hiljem pühitseti ka Roomas asuv vanim peaingel Miikaelile pühendatud kirik, nii et sealt on levinud kogu Lääne kirikus Mihkli päeva tähistamine just nimelt 29. septembril. Kui me loeme pühakirja, siis me näeme, et peaingel Miikaelist on seal juttu päris palju, aga kiriku pärimus omistab talle ka mitmeid taolisi pühakirjas kirjeldatud sündmusi, kus tema nime otseselt ei nimetata. Ja nii on pärimuse järgi Miikael see ingel, kes Aadama ja Eeva paradiisi aiast välja ajas ning kes tulise mõõgaga elupuu teed valvab. Samuti oli Miikael kiriku pärimuse järgi üks neist kolmest mehest, kes ilmus Aabramile Mamre tammikus ning tema oli ka see, kes takistas Abrahami hiljem oma poega Iisakit tapmast, ohverdamast. Miikael oli kiriku pärimuse järgi ka see ingel, kes võitles Jaakobiga, siis kui Jaakob sai omale nimeks Iisrael, see tähendab see, kes võitleb Jumalaga. Muide, kui paneme tähele, siis need kaks nime, Iisrael ja Miikael, lõpevad ühtemoodi. Eel on heebra keeles Jumal ja kui Iisrael tähendab seda, kes võitleb Jumalaga, siis Miikael tähendab õigupoolest küsimust, kes on Jumala sarnane või kes on nagu Jumal. See viitab Jumala suurusele, Jumala väele. Ja just nimelt Jumala väe või võime öelda ka taevaste vägede, taevasõjaväe esindaja on pühakirjas püha Miikael. Taas kiriku pärimus seostab Miikaeli selle ingliga, kes ilmus koos kolme noore mehega tulises ahjus. Me leiame selle kirjelduse Danieli raamatust. Ning Danieli raamatust leiame ka tõotuse viimaste aegade kohta, kus juba otseselt nimetatakse peaingel Miikaeli nime. Ja sel ajal tõuseb Miikael, see suur vürst, kes seisab su rahva laste eest. Siis on kitsas aeg, millist ei ole olnud rahvaste algusest peale, kuni selle ajani, aga sel ajal päästetakse su rahvas kõik, keda leitakse olevat raamatusse kirjutatud. Ja paljud neist, kes magavad mulla põrmus, ärkavad. Ühed igaveseks eluks ja teised teotuseks, igaveseks põlastuseks. Siis paistavad mõistlikud nagu taeva laotuse hiilgus ja need, kes saadavad paljusid õiguse teele, otse kui tähed, ikka ja igavesti. Kui me läheme päris pühakirja lõppu, siis ilmutus raamatu järgi on just peaingel Miikael see, kes võitleb inglite sõjaväe eesotsas lohega, see tähendab saatanaga ja muidugi selle vana lohe
saatana ja tema kurjad vaimud Kristuse väes võidab. Enne kui ma tulen selle juurde, miks me peaksime tähistama Mihkli päeva, milline on nii tema kui teiste inglite tähendus meie jaoks, tahan ma vaadelda veidi lähemalt meie tänast evangeeliumi, mille me leiame Matteuse evangeeliumi 18. peatüki algusest. Aga just selle evangeeliumi puhul tuleb väga selgelt esile ka see, kui oluline on vaadelda üksikuid pühakirja lõike või salme suuremas kontekstis. Niisiis tahan ma anda kõigepealt ülevaate, mitte ainult Matteuse evangeeliumi 18. vaid ka sellele eelnevast 17. peatükist. Seda enam, et meie tänane evangeelium algab sõnadega sel ajal või vahel tõlgitakse ka sel samal ajal või sel samal tunnil, mis viitab otseselt sellele, mis toimus enne ja selle meeles pidamise tähtsusele. Matteuse evangeeliumi 17. peatükk algab Jeesuse muutmise või nagu vahel öeldakse kirgastamise kirjeldamisega. Jeesuse jüngrid nägid teda, tõsi küll, ikka inimesena, aga tõeliselt nii nagu ta on, see tähendab kogu oma inimlikus ja jumalikus kirkuses. Nad nägid midagi, mida peaaegu kellegi silmad aegade algusest alates, pärast seda, kui Aadam ja Eeva paradiisi aiast välja aeti, ei ole tohtinud näha. Nad nägid Jeesuse jumalikku auhiilgust. Ja see pani Jeesuse jüngrid, kes seda nägid, tahtma sinna jääda. See oli nii võrratu, mida nad kogesid, et Peetrus ütles, issand, siin on hea olla, jääme siia. Aga Jeesuse sõna peale tulid jüngrid koos temaga siiski sealt muutmise mäelt alla ja seal kohtusid nad kohe inimkonna elu tegelikkusega. See tähendab ühe vaese õnnetu mehega, kelle poeg oli langetõbine ja kurjadest vaimudest vaevatud ja kes sellisena kehastab kogu inimkonda. Mõtleme nüüd selle kontrasti peale. Üleval mäel Kristus oma jumalikus ja jumal inimlikus kirkuses ja aus ja all inimkond kogu oma hädas, viletsuses ja õnnetuses. Ja keegi ei saa seda vaest meest ja seda langetõbist poissi aidata, ainult Jeesus üksi. Kui Jeesus on selle poisi terveks teinud, siis ta ütleb ka, pidades silmas kurje vaime, kes inimesi kiusavad ja piinavad, et nendest ei ole võimalik saada lahti muidu kui palve ja paastu abil. Seejärel aga kuulutab Jeesus ette oma surma ja ülestõusmist. See tähendab, ta näitab, milleks tema on tulnud ja näitab, et tegelikult on vaja midagi enamat kui meie palve ja paast. Vaja on seda, et Jumala enda poeg annaks ennast meie eest. Ja selle järel tuleb üks huvitav lugu sellest, kuidas Jeesus maksab enda ja Peetruse eest templi maksu. Öeldes, et õigupoolest ta ei peaks seda tegema, sest maksu võetakse võõraste, mitte oma laste käest, aga ta teeb seda sellegi poolest. Sellega ta viitab lunastuse tähendusele või sellele, mis meid ees ootab. Sellele, et meist saavad ja on tema armu läbi saanud Jumala lapsed, Jumala pärijad, taevase kuninga kodakondsed. Aga ta viitab ka meie kristlaste olukorrale siin maailmas, kus me praegu veel viibime,
ja kus me peame tegema seda, mida on vaja teha, kui vaja ka selle maailma reeglite järgi, aga muidugi nii, et see ei lähe vastu ollu Jumala sõna ega tema tahtega. Ja nüüd me jõuamegi 18. peatüki algusesse, mille esimene salm on selline. Sel ajal tulid jüngrid Jeesuse juurde ja ütlesid, kes on küll suurim taevariigis. Mõtleme nüüd, neil vähemalt mõnel nende hulgast on see imeline muutmise mäe kogemus. Ja kõik see, mis järgnes. Jeesus on neid valmistanud ette millekski, mis neid ees ootab. Ja nüüd huvitab neid muidugi väga maisel lihalikul kombel, aga kes seal taevariigis siis ikkagi see kõige suurem on. Mida Jeesus teeb? Jeesus kutsus lapsukese enese juurde, asetas tema nende keskele ja ütles, tõesti ma ütlen teile, kui te ei pöördu ega saa kui lapsukesed, ei saa te mitte taevariiki. Kes nüüd ise ennast alandab, nagu see lapsuke on suurim taevariigis. Ja kes iganes ühe niisuguse lapsukese vastu võtab minu nimel, see võtab mind vastu. Aga kes pahandab üht neist pisukesist, kes minusse usuvad, sellel oleks parem, et veski kivi tema kaela poodaks ja ta uputataks mere sügavusse. Häda maailmale pahanduste pärast. Niisiis Jeesuse reaktsioon jüngrite küsimusele, kes on taevariigis suurim, on, et ta võtab kõige väiksema ja ütleb, vaadake, tema on taevariigis kõige suurem. See tähendab, et taevariigi eelduseks igaühe jaoks meist on enese alandamine, väikseks saamine, pöördumine ja igas väiksemaski Kristuse nägemine. Vabaks saamine seal hulgas ka sellest samast nii inimlikust, aga samal ajal ka nii lihalikust küsimusest, kes on kõige suurem ja soovist olla see muidugi ise. Taevariigis on suur ainult see, kes ei taha olla suur, vähemalt mitte teiste arvel, kes mõistab oma väiksust ja seda, et taevariik on Jumala armu kingitus. Aga Jeesus ei piirdu selle sõnumiga, vaid ta läheb edasi ja seab jüngrite ette ka ühe väga tõsise hoiatuse. Me ei tohi saada mitte kellelegi püüniseks või komistuseks, skandaloniks, nii nagu see kreekakeelne sõna kõlab. Me ei tohi oma ligimest põlata ja muu hulgas ei tohi me oma ligimest põlata ka sellepärast, nii nagu Jeesus ütleb siin veidi lõpupoole või edaspidi, vaadake ette, et te ühtki neist pisukesist ei põlga, sest ma ütlen teile, et nende inglid taevas alati näevad mu isa palet, kes on taevas. Niisiis, me ei tohi kedagi põlata ka sellepärast, mitte ainult sellepärast, aga ka sellepärast, et igal ühel on ingel, kes näeb Jumala palet taevas, see tähendab, on taolises olukorras, millest meie võime praegu ainult unistada. Ja kes mitte ainult, ei pruugi mitte ainult hellitada, vaid kes võivad ka karistada ja hävitada. Tuletan meelde, ka peaingel Miikael kannab mõõka. Ta on taevase sõjaväe juht. Ja see on väga tõsine hoiatus. Ja me näeme, et Jeesus ise võtab seda väga tõsiselt. See tähendab ka meie peame seda võtma tõsiselt. Edasi jutustab Jeesus tähendamissõna kadunud lambast
seejärel patustanu noomimisest ja meeleparandusele kutsumisest ning viimaks tähendamissõna andeks andmisest, milles on lahutamatult omavahel seotud nii inimeste andeks andmine üksteisele kui ka jumalik andeks andmine, ilma milleta mitte keegi meist ei saa elada. See on nüüd see kontekst, milles on meie tänane evangeelium, see evangeeliumi lõik, mis kõneleb just nimelt sellest, kes on suurim taevas, see, kes on kõige väiksem, ja sellest, et me ei tohi ühtki neist väikestest. See tähendab mitte kedagi pahandada selles mõttes, et me saame talle kuidagi komistuseks või takistuseks tema pääsemisel taevariiki või et me suhtume temasse halvasti või üleolevalt, sest muu hulgas igal ühel on ingel ja need inglid näevad taevase isa palet ja nende inglite meelevallas on meid mitte ainult kaitsta, vaid vajadusel ka karistada. Aga küsimegi nüüd, kes need inglid siis on ja milleks meil neid nii-öelda vaja peaks olema? Inglid on vaim olendid, nad on Jumala poolt loodud. Me teame, et on olemas ka langenud inglid, saatan ja kurjad vaimud, aga me kõneleme siin kohal headest inglitest, kes on, nii nagu pühakiri ütleb, antud meile abiks või kes on teenijad vaimud, nii nagu seisab kirjas heebrealastele. Niisiis, inglid on vaimolendid, kes on antud meile Jumala poolt abiks meie teenistusse, selleks, et meid hoida ja kaitsta, selleks, et meid juhtida, selleks, et aidata meil õppida tundma Jumalat, ja ka meie enda tõelist olukorda ja olemust, selleks, et kinnitada meid usus ja Jumala kartlikus elus, et seista koos meiega ja mitte ainult seda, vaid ka meie eest võitluses kurjaga, et aidata meil tulla meeleparandusele ja pöördumisele, et juhtida meid igavesse ellu, ning et kinnitada meid veendumuses, et võit on Kristuse päralt ning saatan ja teised kurjad vaimud on temas juba võidetud. Selleks on Jumal andnud meile inglid. Üks vana palve, millega traditsiooniliselt on kombeks lõpetada Jumala teenistus või õigemini, mida on olnud kombeks lugeda vaikselt pärast Jumala teenistuse nii-öelda ametliku lõppu enne kirikust lahkumist, kõlab nõnda. Püha peaingel Miikael, kaitse meid võitluses, varja meid saatana õeluse ja kavaluse eest. Jumal sõidelgu teda palume alandlikult, sina aga taevase sõjaväe vürst, tõuka põrgusse saatan ja teised kurjad vaimud, kes hingede hukatuseks läbi ilma hulguvad. See on palve, mida me võiksime tõepoolest paluda vähemalt iga jumalateenistuse lõpul, see tähendab iga kord, kui me astume jälle Jumala pühamust selle maailma keskele, kus meid varitseb ja ähvardab nii palju ohte. Me tohime seda teha uskudes, et Jumala sõna on tõsi ja see tähendab, et meil on inglid, et on need, kes meid hoiavad, kaitsevad, aitavad ja juhivad. Jumala tahte, et me võime olla Jumalale tänulikud nende eest ja pidada täna ka peaingel Miikaeli püha, teades, et see ei võta mitte midagi ära Jumala ault, vastupidi,
see annab Jumalale au juurde, sest inglid, need täiuslikud vaimolendid on Jumala enda loodud. Ja tema on meile kinkinud meid hoidma. Mõtleme vaid meie pärast. Meie pärast on ta läkitanud oma inglid, sest meid peab ta nii kallihinnaliseks. Kui ta võtab selle lapsukese seal tänases evangeeliumis ja ütleb, et tema on suurim taevariigis, siis tahab ta sellele lapsukesele vaadates näha iga üht meie hulgast. Tema suhtub meisse nagu lastesse, keda ta üle kõige armastab. Ja ta ootab, et meie oleksime valmis olema tema lapsed, tema poolt vastu võetud, tema pärijad, need väiksed, kes on tõeliselt suured taevariigis.